ihap mo, ma'am. Isa. Duha. Gusto yung ambak mo, ma'am. Kanang mabot din mo. Tulo. Mabulit yung sinapakala. Okay na mo niya, sir. Ma'am, salamat kay ma'am, ha? Isa pa daw, ma'am? Isa pa dyan? Humuka ni mong dughan, we. Joke lang. Humukap kasing-kasing, ma'am. Kay butan kayo ka. Oo. Ma'am, salamat kasi, ma'am, ha? Amping kanunay. Hugta ko ni mong gapos, ma'am. Anong hugta na? Nangurog ka, ma'am. Sige ba? Ma'am, salamat. Ha? Yes. Yes. Joke lang. Uy, mabayran na po ka. Pagurag yan ko na bayran. Pagurag mo lang kita sunod sa balay. Joke lang. Yes. Ika, ma'am. Gustuhon ako, ma'am, pero di pwede, ma'am, ha? Salamat kayo. Amping ka nun, ma'am. Iskutan na lang ito na ulit, ma'am, ha? Kanang kes-kes ka ko, ma'am. Saya na sa blessing. Ay. Joke lang, joke lang, joke lang. Ma'am, thank you so much and God bless always more blessings sa inyo, ma'am. Thank you, ma'am, thank you. Salamat po, ma'am. Amping kanunay, ma'am.